Partidu Fretilin, PLP no KHUNTO kontinua halo plataforma entendimentu ho programa kuaze hanesan hakarak lori povu ba moris dignu. Vise bankada Fretilin, José Valvares, ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu katak, ho plataforma entendimentu ne'ebé kontinua la'o atu manán maioria ka lae, ne'e depende ba konfiansa husi povu. Ne'e depende agora ba ema nia votus. Kuandu se militantes mak hakarak atu fó votu maioria, ou konfiansa, ya, kalau sei, maibé ami iha nafatin esperansa i ami otimista katak sei bele manán. Nia dehan, situasaun sira-ne'e hotu sei kontinua, maibé com certeza sei halai liu ba nesesidade povu, oinsá atu hasai povu husi liña pobreza, nune'e povu bele moris ho dignu. Nune'e mós xefe bankada KHUNTO, Olinda Guterres katak, KHUNTO nafatin garante kadeira aumenta sei la menus, tanba sira-nia ema agora servisu maka'as, oinsá atu hetan konfiansa husi povu. Ne'e sempre aumenta, mai kadeira aumenta. Tun la tun ida. Nafatin la aumenta, nafatin aumenta. Aumenta mak. Tanba ami ema servisu durante ne'e 5 tinan la servisu, sira la nunka deskansa. Ho plataforma entendimentu ne'ebé kontinua hala'o ne'e, ne'e mais ou menus programa saida maka? Plataforma ne'ebé mak hodi 2023 asina daudaun ne'e, sei iha programa kuaze ida. Guilhermina Franco, STL News.